Tere, minu nimi on Marjan Kull ja täna testime Disktroyer diski uut ketast Ösor. See ketas on kõigile, kellele meeldivad Eesti kettad, Eesti asjad ja järjekorras number 5 Ösor driver. Vaatame, kuidas ta lendab. Nii, proovime. Esimene vise minul Ösoriga. Korv on 95 meetrit ja kergelt vasakul. Proovime visata flätist välja ja vaatame, kuidas ta töötab siis korvi suunas. Avavise öösorriga maandus umbes 4 meetri peal ja pole paha esimese viske jaoks. Umbes pool rada on nüüd öösörriga mängitud ja võiks öelda, et ketas on mõnusalt üle stabiilne. Meenutab mulle, kui võtta nüüd Innova line-upist, siis selline Destroyeri ja Vreiti vaheline ketas võiks olla uuest peast. Et väga mõnus üle stabiilne ketas, sellisteks kitsasteks metsakoridorideks võibolla mitte kõige parem, aga avatud platsidel ja tuulega kindlasti väga hea ketas, millega avaviskeid teha. Vastu korvi. No näed, toimib. No nii, vaatame, mis see ketas siis teeb, kui talle natuke Anheuseri nurka, ehk siis negatiivset nurka peale panna. Ja proovime ka sellist viset. Kokkuvõtteks võib öelda, et Ösor on Disktroyer diski kindlasti kõige ülestabiilsem ketas, mis neil sinimaani välja on tulnud. Metsas mängimiseks võibolla mitte valik number 1, aga lagedatel tuules kindlasti väga hea ketas. Alustavatele mängijatele tõenäoliselt ta ei ole selline igapäevane igal rajal viskamiseks, aga edasi jõudnud mängijale, kesktasemel mängijale võiks olla selline täitsa mõnus asi, millega nii eest kui tagantkätt õppida. Ösorri saate disksport.ee e-poest, meie esindustest Pärnust ja Tallinnast.